tu na chuan thu fing te bung som paruk na le som pasari na lo ngai thla ang u ri ru lo ruwa man lok na chu mihring chan ani a lei chat na iro chu lalpa atangin ani mi ama ngain akong zong zong athiang hlima nima sela lalpan ri ru te abuk thin I hna te chu lalpa kolti ro ti chuan I thil ruwa man te chu ti nge in na umang lalpan thil zong zong hi chan nei thevin asiama ani take miswak swal te po hi ni thalawatan thinlunga chapawa piang te chu lalpa ta na ten om an ni inthurwal ma se shem lovin chwa an ni lawang zangai na le thu takin kholo na chu tlen fai ani a lalpa chi na in mi in swal akal san thin mi a om danin lalpa ati lom chuan a mel manen lam in remin a om tir thin fel lo taka de chwa tam tak ai chuan fel taka de chwa tlem te a thazok mishing ril ru in akong arwa mana a kepen ero chu lalpan a hruai thin lalka a chuan pathian thuti tluk a oma aka chuan a rel swal lawang bukna le te na dik hi lalpa ta ani a ibri zong ti chu angai to thin swal na thil ti hi lalte tan ten om ani lal thu thleng chu fel na a ti nge ani si a ka fel chu lal lom na ani a thudik soi chu an ngai na thin lal thin urna chu thina zwal ko ang ani a mifing ero chuan anem dayang lal mel enga chuan nunna a oma adu sakna chu ro tui tla hnung chhum ang ani rangkachak ai chuan finna nei hi awa thana sajok em ani tangkarwa ai chuan sha thiam na chu thanjok tur ani mitluang te lam lian chu swal kalsan ani akong veng tha chuan anunna ahum him ani chapo na chu boral na ma a akala ril ru intivei chu tluk na ma a mi chapo te ne na ra lak thil in sem ai chuan mi ret thei te ne na ril ru thun hai rol ni a thazok thu chik taka don mi chuan thil tha adunga nga lalpa ringa piang chu an ni hloang ril ru a fing chu mi rem sha ti an ni anga tongkam thlum na chuan thiam na atipung sha thiam na hi anei tu tan chuan nun na tui khur ani a mi ati tan ero chuan thunun na chu an at na ani mitluang te lam lian chu swal kalsan ani akong veng tha chuan anun na ahum him ani chapo na chu boral na ma a akala ril ru intivei chu tluk na ma a mi chapo te ne na ra lak thil in sem ai chuan mi re thei te ne na ril ru thun hoi rol ni a thazok thu chik taka don mi chuan thil tha adunga nga lalpa ring apyang chu an ni hloang ril ru a fing chu mi rem sha ti an ni anga tongkam thlum na chuan thiam na atipung sha thiam na hi anei tu tan chuan nun na tui khur ani a mi ate tan ero chuan thunun na chu an at na ani mi fing thinlung chuan aka azir tir thina a hmoya thiam na abel cha thin thupai nuam chu khoi thlar ang ani a nun na tan athluma ru tan hrisel na ani mi ngaya kong dik ni om taka lang atop chu thina kong ni si a om na thok mi chu ei tur wangin arima aril tram re nan athok rim thin mitlak tlai lo chuan poi khoi tur angai to chhuaka aka a mei satak a om tongchal tlai mi chuan in hauna a the dara se a thu soi mangin chan bulte ati chen thin minun rong in chen omte a hruai swal thina kong thalawa a hruai thin amit mai mi ching chuan thil thalo swang to anan ati ani a he pet tu chuan thil thalo a thlen thin lutruak chu ro puina lal lukhum ani a felna konga mu ani ang mithin nel chu mi chak ain a thazoka aril ru thunun he chu khola tu ain mal chunga thum an vora thil lo chuak ero chulal pati ani in swal bur bura roi thena in ai chuan in rem taka choching bar khat eina a thazok cha hlofing taka che chuan fapa mol phona thlen tu chunga chuan ro a rel anga unaw ro zinga chanvo aneyang ti thiang hlim na bel chu tangkarotan ani a ro tuina chu rangkachak tan ani a thinlung ero chu lalpan a fia thin thil thalo ti tu chuan miswak swal kam chang abeng khon thina mido thei chuan poi khoi mang lei lama beng a chi thin mire thei musit tu chuan asiam tu angai nep ani a mi van duaina diriam tu chu shem lovin a om lawang tu le fa te hi upa de lal lukhum anni a fanau te ro puina chu an pa te hi anni thu soi ro pui le mi a in moi lova moido thei le lal fa a in moi lo le zwal adong tu mi ta chuan thil pek chu lunglu ang ani a hoina lam apianga a hlo tling thin bo chha na thup tu chuan in mangai na zonga
thil soi mang chuan thian bulte ati then thin mi a voi za wak ain mi finga chuan voi khat zil hauna po alut thuk jok mi thalo chuan hel nangot azong thina chu wangin achunga azwal ko nun chia tir ani ang mi a atlai to ai chuan savom anolak sakdai machon adum jok thatna swala thung rul tu chu thil thalovin a in a chhuah san lawang in hnial hi tui khwa hnam tir ang ani a chu wangin in swalna a om tan ma in hnial bang ro miswak swal thiam tu le mi fel thiam lo tu chu dalpa tan ang khat rengin an ten om ve sha thiam na nei si lo mi a kuta chuan enga nge fin na leina turman a om ni chian chuan englai po in a mangai renga mang an ni tan u na wa piang ani shat na nei lo mi chuan akuta benga a then om te ma a mo phur tu a in siam thin in swal ngai na mi chuan bo chat na ngai na thina a in hung na kong khar ti sang chuan boral na azong thin ril rulul nei mi chuan thil tha mu thin lawa tin lei beng tlalo nei tu chu poi khoina a alu thin mi a hring tu chuan ama lung ngai na a thlen thina mi a pa chuan lom na anei lo thinlung hlim hi damdoi thatak ani a thinlung chia ero chuan ru ati ro thin mi swak swal chuan ro rel na kongte tiki koi turin mi kutata thamna ala thin finna chu sha thiam na nei tu ma a om thina mi a mit ero chu kol kila a om thin fapa a chu apa tilungai tu ania a hring tunu tan a kha ani mi fel shem a thalawa mi tha an thatna awanga wak a tha hek lo a thu soya in sum thin chuan finna aneya ril rodam mi chuan sha thiam na anei mi a po angoi reng chuan mi finga chiar ani a mui a chip chuan mi rem hria a ngai ani